igihe kibi kigeze kunkubita. Nyakati mbaya ziliwahi kunifikia. Icyo gihe nari mwarimu w'ishengero. Nyakati hiyo nilikuwa mwalimu wa kanisa. Ariko nuzuye amavuta y'Imana. Lakini nilikuwa na mafuta ya Mungu. Nari mvisa amavuta. Nilikuwa na mafuta. Ariko mu mufuko kabisa ameze nabi. Lakini kwa mfuko ilikuwa mbaya kabisa. Nari nkenye cyane ndi umusore. Nilikuwa ni maskini tena kijana. Ndio maana niliwahi kuambia amavuta tagira amafaranga na yarameneka. Mafuta bila pesa na mafuta hiyo inamwagika. Amavuta tagira amafaranga arameneka. Mafuta bila pesa inamwagika. Yes. Nubona Imana yaguhaye amavuta. Ukiona Mungu amekupa mafuta, ibigete Imana warakoze kuma mavuta. Mwambie Mungu asante kwa kunipa mafuta. Sasa nipe pesa. Niduha amavuta na mafaranga. Mungu atupe mafuta na pesa. Niko bimeze. Ni hivyo ilivyo. Imana iduha amavuta na mafaranga. Mungu atupe mafuta na pesa. Amavuta tagira amafaranga arameneka. Mafuta bila pesa inamwagika Bwana. Ukuri kw'Imana. Hiyo ni ukweli wa Mungu. Ubundi kigeze mbabwira erega hari ni demoni zidakugwayo no gusenga. Hata kuna demoni ambayo hazitoki kwa maombi. Hari demoni bisaba ko dusenga. Kuna mapepo ambayo ni lazima tuombe. Hari ni demoni bidasaba ko dusenga. Na kuna mapepo ambayo si lazima tuombe. Meshaki profeti umuntu yaraye inzara, mtu amelala njaa, amaze kabiri atajya, amemaliza siku 2 bila kula, angaraje kwa revera, amekuja kwa reverend, akamwambia mimi nina siku 2 bila kula, none la sijui vile nitafanya reverend. Alafu reverend anawekea mikono na kuombea katika jina la Yesu. Maombi hayo yamemsibisha. Hata muhebi biragenda. Guza kwa mfuko mpe 200 aende, demoni wa njaa aende. Uko bimeze. Vivyo hivyo ilivyo. Demoni y'inzara ikugwayo no kujya. Mapepo ya njaa inaendelea na kula. Niko bimeze. Hivyo ilivyo. Uramusengeye ngo genda, unamuombea ati nenda, uramubeshe, umemdanganya hapo. Ya rurema ulimwengu huyu, niba ari umuntu yasebeye mu kurambagiza, ikiwa kuna mtu ambaye ameaibika nyakati za kuoa, nibaza ko hari umuntu azaseba nkani. Sinajua hakuna yule atakayeaibika kama mimi. Narasebye, nimehaibika, nareba mafuta mfise, nilikuwa naangalia mafuta ninayo, nahagarara imbere y'abantu bakaguruka, kisimama mbele ya watu na watu wanaruka. Ipofika nyakati za kuoa sasa, nikajiswali kwa mafuta ninayo, na vile watu wananiona nikisimama mbele yao, hakuna msichana atanichukia. Kumbe na wasichana wa nyakati hizi sasa, usiwaambie vitu ya mafuta bila cash. Wapi? Acha niwaambie, nkareba umukobwa mwiza, namuona msichana mrembo, akunze kabisa, nilimpenda kabisa, navuga turiya niwe ndi buramba, nasema huyo ndio nitam date, nagenda kumurambagiza, naenda kumuongelesha. Umukobwa wa mbere narambagije, msichana wa kwanza niliyemuongelesha, naramurambagije, nilimuongelesha, nimubwira ko namukunze, nilipomwambia nimempenda, yaciye akemera, aravuga ati kwa jina, alikemea katika jina, arambwira ati mwarimu, ati mwarimu, akasema mwalimu, reka kwiri kuravuga byinshi, acha kunena mengi, niba wankunze, ikiwa umenipenda, ukundana urukundo rwo muri Yesu, pendane upendo wa Yesu, kubana, lakini vitu ya kuishi pamoja bigerekeza. Achia hapo ndugu. Sasa tuzabana ayo mafuta tuzoyaje, sasa tutaishi pamoja, mafuta hayo tuyakule. Abakobwa muri hano, wasichana ambao mko hapa, uramenya mutaza kurebera mu mibiri, wewe usiangalie kimwili.
ndavuga ati nuwonye ndamubwira ati Perina, kamwambia Perina, niba ari Imana imumpa, ikiwa ni Mungu amenipa yeye, nawe nzatwara, sitambeba, kandi ni Imana tena na Mungu huyu ntabwo nzayikorera, sitamtumikia. ati Perina sindamukunda, Perina simpendi, siwezi muoa. Mushumba arambwira ati wiruka wagira gute, nuyo nyene. Kiongozi akaniambia ukikimbia, ukikubali ama usikubali ni huyo. Ndiheba nikakata tamaa. Ndavuga ati Mana, kubera ikumenze Perina, kwa nini umenipa Perina? Ariko sinamukunda. Yesu. Salimiane katika jina la Yesu. Imana ibahe umugisha. Mungu awabariki. Fata ikiganza cyo muri kumwe. Fata ikiganza cyo muri kumwe. Umubwire ngo ugize neza kugorobereza mu nzu y'Imana. Umefanya vema kuja nyumbani mwa Mungu. Imana ibahe umugisha. Mungu awabariki. Kubwo kuba imbere y'Imana. Kwa kuwa mbele za Mungu. Nama ndabivuga nkabisubiramo. Huwa anasema sana nikirudilia. Kuba mu nzu y'Imana ni by'igiciro. Kuwa nyumbani mwa Mungu ni ya thamani. Igihe cyose uzobuje mu nzu y'Imana, wakati yote utakayokuja nyumbani mwa Mungu, uzoyijemwo unezerewe cyane. Kuja ukifurahi sana. Wumve ko atari imifino. Usikie kwamba si kucheza kandi atari byubusa. Na si bure kuja mbele za Mungu. Kubw'ivyo Imana ibahe umugisha. Kwa ajili ya hayo Mungu awabariki. Ndabashimiye cyane kubwo kunyiyumviraho. Na wafurahi sana kwa kunifikiria. Dushimiye Imana kuko itwemereye. Nashukuru Mungu kwa sababu umetukubalia kugira ngo tube mwanya w'ijambo ryayo. Ili tuje kuwa katika neno la Mungu. Programa yari hari ntabwo ari je nari kwigisha. Programa ili kuwepo, si mimi ningehubiria. Twari dufise umushitsi ariko byamugoye gato. Tulikuwa na mgeni lakini imemtatiza kidogo. Kubera kuko atamenyereye muri Kenya yapoteye. Kwa sababu hazoei Kenya amepotea. Ariko ndizera kuko muri iki cyumweru gitaha muzobana nawe. Lakini naamini Jumapili ijayo mtakuwa pamoja naye. Nubwo jewe ntazoba ndahari ndaza kumuconnecta n'abahari nibaza ko muzomwakira. Ingalau mimi si yupo lakini takuja kumconnect na wale wa hapa, najua mtampokea vizuri. Kubw'ivyo rero Imana ibahe umugisha. Kwa ajili ya hayo Mungu awabariki. Mwambwiye ko munkunda. Mmeniambia kwamba mnanipenda. Nanje ndabakunda. Nami nawapenda. Makofi kwa Yesu. Amen. Kuna wale hawajapiga makofi kama hampendi. Nabonye batankunda. Nimewaona wale hawanipendi. Nababonye. Nimewaona. Reka twigire mu ijambo ry'Imana tudatebye. Acha tuingie katika neno la Mungu bila kukaa. Nicaye haji Imana impa ijambo. Nipokaa hapo Mungu amenipa neno. Yashoboka ko ari icigisho nigeze gutanga ngaha. Inawezekana kuna vile inaweza kuwa nimehubiria hapa. Ariko numvise icigisho cyongeye kugaruka. Lakini nimesikia neno hilo limerudi tena. Tugiye gusoma mu gitabo cy'umusiguzi. Nasoma katika kitabu umubwiriza. Mhubiri. Ikirundi n'umusiguzi. Kandi ndakiza ariko cyari kigiye. N'umubwiriza. Mhubiri. Mubwiriza rero turasoma ibice byaho bitatu. Mhubiri sura yake ya 3. Turaza guhera ku murongo waho wa mbere. Mstari wake wa kwanza. Tugeze ku murongo waho wa 9. Na mstari wa 9. Umuntu ufise Biblia y'Ikinyarwanda guruka dusomere. Yana Biblia ya kilugha atasimama tusome. Umubwiriza. Mhubiri ibice bitatu. 3. Duhere ku murongo waho wa mbere. Na mstari wake wa kwanza. Turaza kugeza ku murongo wa 8. Tutafika mstari wake wa 8. Yes. Reka dusome mu izina rya Yesu. Ikintu cyose kigenerwa igihe cyacyo n'icyagambiriwe munsi y'ijuru cyose gifite umwanya wacyo. Hariho igihe cyo kuvuka n'igihe cyo gupfa. Hariho igihe cyo kuvuka n'igihe cyo gupfa. Kuna wakati wa kufa na wakati wa igihe cyo gutera n'igihe cyo kurandura ibikuri. Igihe cyo gutera n'igihe cyo kurandura ibikuri.
igihe cyo kwica n'igihe cyo gukiza. hariho igihe cyo kwica n'igihe cyo gukiza. igihe cyo gusenya n'igihe cyo kubaka. igihe cyo gusenya n'igihe cyo kubaka. igihe cyo kurira n'igihe cyo guseka. hariho igihe cyo kurira hakabaho n'igihe cyo guseka. igihe cyo kuboroga n'igihe cyo kubyina. habaho igihe cyo kuboroga n'igihe cyo kubyina. igihe cyo kujugunya amabuye n'igihe cyo kuyarunda. igihe cyo kujugunya amabuye n'igihe cyo kuyarunda. igihe cyo guhoberana n'igihe cyo kwirinda guhoberana. habaho igihe cyo guhoberana n'igihe cyo kwirinda guhoberana. igihe cyo gushaka n'igihe cyo kuzimiza. habaho igihe cyo gushaka hakabaho n'igihe cyo kuzimiza. igihe cyo kwimana n'igihe cyo gutanga. igihe cyo kwimana n'igihe cyo gutanga. igihe cyo gutabura n'igihe cyo kudoda. habaho igihe cyo gutabura n'igihe cyo kudoda. igihe cyo guceceka n'igihe cyo kuvuga. habaho igihe cyo guceceka n'igihe cyo kuvuga. igihe cyo gukunda n'igihe cyo kwanga. habaho igihe cyo gukunda n'igihe cyo kwanga. igihe cy'intambara n'igihe cy'amahoro. habaho igihe cy'intambara n'igihe cy'amahoro. cyane tuvuge ngo amen. Amen. tuvuge ngo amen. Amen. Imana ibahe umugisha. Mungu awabariki. Na aya majambo Imana ishize ku mutima wanje. Ni haya maneno ambayo Mungu ameweka kwa moyo wangu. Umwanya utari muremure. Nataka tuongee kwa muda mfupi. Hanyuma dusenge. Alafu tuombe. Kiganza cha mugenzi wawe. Shika kitanga cha ndugu yako. Umubwire ngo wirinde gukorera makosa mu gihe kibi. Ujilinde kutenda mabaya ama makosa kwa nyakati mbaya. Ni iri jambo Imana ishize ku mutima wanje. Hiyo ndio neno Mungu ameweka kwa moyo wangu. Bivuga ngo wirinde gukorera makosa mu gihe kibi. Ujilinde kufanya makosa kwa nyakati mbaya. Mumubwiye neza. Haujamwambia vizuri ndugu yako, lakini mwambie. Mwambie ngo wirinde gukorera makosa mu gihe kibi. Mwambie jilinde kutenda mabaya ama makosa kwa nyakati mbaya. Abantu bari hano barashobora kuca biyumvira ngo kubera iki icyo gihe kibi kirinda kutugeraho. Je, kwa nini nyakati mbaya zitufikie? Ushobora kwiyumvira kubera iki Imana itoturinda icyo gihe kibi. Unaweza fikiria kwa nini Mungu asitulinde kwa nyakati mbaya zitusifikie? Kubera kuko ari Biblia yabyanditse. Lakini kwa sababu ni Biblia imeandika. Ubyemere canke ntubyemere. Ukubali au usikubali. Igihe kibi gitegerezwa kubaho imbere yawe. Nyakati mbaya lazima ziwepo mbele yako. Ubishaka utabishaka. Unapotaka ama usipotaka. Umuntu wese yavutse akabaho. Mtu yeyote aliyezaliwa na anaishi sasa. Agira ibihe bibiri. Ana nyakati mbili. Kuri nosi. Katika ulimwengu huu nta bihe birenze bibiri bibaho. Hakuna nyakati zilizo juu ya mbili abaho ibihe bibiri. Kuna nyakati mbili tu. Haleluya. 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 Amen. Haleluya. Amen. Biblia ijambo ry'Imana dusomye. Biblia neno la Mungu ambalo tumesoma. Twumvise amakuru y'ibihe. Tumesikia habari za nyakati. Ariko nuza gusoma neza ibi bihe. Lakini ukikuja kusoma nyakati hizi, uraza gusanga ari ubwoko bubiri bw'ibihe. Utakuta tu ni namna mbili ya nyakati. Hariho igihe ciza. Kuna nyakati nzuri. Hakabaho n'igihe na nyakati mbaya. Bivuga ngo kuri nosi. Isemayo katika ulimwengu huu, umuntu wese yavutse, kila mtu yeyote aliyezaliwa na anaishi sasa, abwirizwa guca mu bihe bibiri. Lazima apitie kwa hizo nyakati mbili. Igihe ciza n'igihe kibi. Nyakati nzuri na nyakati mbaya. Twumvise ibihe bigera kuri 28. Tumesikia kwa nyakati zilizo zaidi ya 28. Ariko biri mu migwi ibiri. Na zimo katika sehemu mbili tu. Ibihe 14. Nyakati 14. Twasanze biri mu mugwi w'ibihe byiza. Tumekutana iko katika nyakati mbaya. Ibindi 14. Na nyakati zingine 14. Za gusanga biri mu mugwi w'ibihe bibi. Tukakuta zimo katika nyakati mbaya. Jambo ryatubwiye ngo habaho igihe cyo kuvuka. Je, na Mungu limetuambia kuna nyakati za kuzaliwa, hakabaho n'igihe cyo gupfa. Na nyakati za kufa. Gira mugenza ngo waravutse. Ambia ndugu yako umezaliwa. Cyabaye igihe ciza. Ilikuwa ni nyakati nzuri. Mbere mubwire ngo n'igihe cyo gupfa kiragutegereje. Lakini ambia kuna nyakati za kufa nazo zinakutegemea. Byemere ntubyemere. Ukubali ama usikubali. Niba waravutse. Ikiwa umezaliwa tu. No gupfuzo. Hata kufa utakufa. Ni kweli ngenda beshi. Ni kweli ama nadanganya? Igihe cyo kuvuka. Nyakati za kuzaliwa. Cyabaye igihe ciza. Ilikuwa ni nyakati nzuri. Impundu zaravuze mu muryango. Vigelegele imenena katika nyumba. Wari umunezero udasa. Ilikuwa ni furaha mno.
ariko igihe cyo gupfa, lakini nyakati za kufa, ico kizoba ari igihe kibi. nyakati hizo zitakuwa nyakati mbaya, igihe cy'amarira, nyakati za majozi, abantu bazorira, watu watalia. jambo ryatubwiye ngo neno limetuambia hivi, hari igihe cyo gukundana, nyakati za kupendana, hakabaho n'igihe cyo kwangana, na nyakati za kukataa. biramugeza ngo si misi yose abantu bazogukunda. Mwambie ndugu yako, si kila siku watu watakupenda. hari igihe abantu bagukunda, kuna nyakati watu watakupenda, hakabaho n'igihe abantu bose bakwanga, na nyakati zingine watu wote kwiyumvira ngo kubera ko abantu bose banyanga. fikiria, kwa nini watu wote nichukie? biramugeza ngo biterwa n'igihe. Ambia ndugu yako, ni kwa sababu ya nyakati. Haleluya, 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 haleluya. igihe cyo gutanga, nyakati za kutoa, n'igihe cyo kwimana, na nyakati za kutokutoa. si misi yose abantu bazoguha, si kila siku watu watakupa. hari igihe bazoguhuta n'abasabye, hata kuna lazima wakupe bila kuwaomba, bitewe n'igihe. itasababishwa na nyakati tu. Haleluya, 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 haleluya. Biblia jambo jimana ryatubwiye ngo habaho igihe cyo kugumbirana. Biblia neno la Mungu imesema kuna kati za kukumbatiana, hakabaho n'igihe cyo kwirinda na kugumbirana, nyakati zingine za kujilinda kukumbatiana. ngo habaho igihe cyo kubiba, kuna nyakati za kupanda, hakabaho n'igihe cyo na gusarura, nyakati kuvuna, igihe cyo kurunda amabuye, nyakati za kusanya mawe, n'igihe cyo na kuyasanzaza, nyakati za kutupa mawe, igihe cyo kuvuga, nyakati za kunena, hakabaho n'igihe cyo kunuma. na nyakati za kunyamaza. biramugenza ngo si misi yose umuntu bikwiriye kwavuga. Ambia ndugu yako, si kila siku mtu anene. hari aho biba ngombwa kuhora. kuna nyakati lazima utulie, unyamaze. Haleluya. Reka mbabwire bene data, Acha niwaambie ndugu wapendwa, iyo usomye aya majambo y'Imana, ukisoma maneno haya ya Mungu ukayiyumvira na neza, unayafikiria vizuri. haleluya, Haleluya, haleluya. amen. umuntu nakubwira ngo aragukunda, Mtu akikwambia nakupenda, uzovyakire ubishira ahantu uya- mbere, uchukue maneno hayo na uyaweke mahali. ntuzovyakire 100%, Usiyachukue 100%, uzomutege mu gihe kibi. bado wewe mtege kwa nyakati mbaya. kubera kuko nasanzwe umuntu akundwa n'igihe, Kwa sababu nimekutana mtu anapendwa na nyakati kandi yangwa n'igihe. na anachukiwa na nyakati. iyo igihe cyabaye cyiza, Nyakati zikiwa nzuri, ndakubwiza ukuri, nakwambia abagenzi baba ukweli. benshi. Nakwambia ukweli, marafiki wanaja wengi. iyo uri mu gihe cyiza, Lakini ukiwa kwa nyakati nzuri, ugira abagenzi, una marafiki, inshuti ziba nyinshi. marafiki wanakuwa wengi. ariko iyo uri mu gihe kibi, Lakini ukiwa katika nyakati mbaya, igihe kibi kigukuraho abagenzi bose, nyakati mbaya zinakuondolea marafiki inshuti wote. zikuvaho mu gihe kibi, Marafiki wanakuondoka katika nyakati mbaya. umubyeyi ashobora kukuvaho mu gihe kibi, Mzazi anaweza kutoka kwa nyakati mbaya. uwo muvukana mwose rimwe, Yule ambaye mmenyonya liziwa moja ashobora anakuchukia, kubatandukanya. inawaseparate. rero nasanze Nimekutana sasa, umuntu akundwa n'igihe, mtu anapendwa na nyakati, kandi yangwa n'igihe. anachukiwa na nyakati. iyo igihe ari cyiza, Nyakati zikiwa nzuri, uzobona abagenzi, utapata marafiki. ariko igihe kibi kikugezeho, Lakini nyakati mbaya zikikufikia, abagenzi bose bakuva. marafiki wote watakutoka. biramugeza ngo Imana iguhindurire igihe. Ambia ndugu yako, Mungu akubadilishie nyakati. kakugwana ngo abantu nibankunda, Acha kukombana eti watu hawanipendi, ahubwo gwana n'igihe. bali gombana na nyakati. Imana iguhindurire igihe. Omba Mungu akubadilishie nyakati. igihe Nyakati uyu mugoroba jioni ya leo, ndashaka dusengera igihe, nataka tuombee nyakati, igihe cyiza. nyakati nzuri. iyo ukirimwo, Ukiwa ndani, ibintu byose bigenda neza, mambo yote yanakuwa sawa. ariko iyo igihe kibi Lakini cyakugezeho, nyakati mbaya zikikufikia, abantu bose bakuvaho. watu wote wanakutoka. mu kirundi narabwiye, mu kirundi wacu hari umugani baciye uvuga ngo umukene na nyina aramwanga. Kwa Kirundi huwa wanapenda kusema hata maskini mama anamchukia. iyo atacufise ntacufise. Kama hauna kitu, hauna kitu. nicyo gituma umugoroba turagomba gusengera abantu. Ndio maana jioni ya leo tutaombea watu. Imana ibahindurire ibihe mu izina rya Yesu. Mungu awabadilishe nyakati nzuri. Imana ibahindurire ibihe, Nyakati nzuri zifike igihe kwenu. kigukura kw'abantu, Nyakati zinasababisha watu igihe kigukuraho inshuti, nyakati zinasababisha marafiki wa mu gihe kutoroke. kibi Katika nyakati mbaya, niho uzobona inshuti nyanshuti, hapo ndipo utaona rafiki mwenye umukunzi kweli, nyamukunzi. pendwa kabisa. uzumutega igihe kibi, Wewe tu mwangalie katika nyakati mbaya, uzomenya tubona umukunzi hapo nyamukunzi. ndipo utamjua mpendwa. Sasa igihe kibi nyakati mbaya kigeze gishigikira
zigashikira umugabo yitwa Yobu. Ziliweza kumfikia mume aitwaye Ayubu. Yobu nawe yagize ibihe bibiri. Ayubu naye alikuwa katika nyakati mbili. Yagize igihe cyiza n'igihe kibi. Alifikia katika nyakati nzuri na nyakati mbaya. Igihe yigeze agira igihe cyiza. Kuna nyakati alifikia katika nyakati nzuri. Yari umutunzi akomeye cyane mu gihugu. Alikuwa ni tajiri mkubwa katika nchi hii. Yari afise abagenzi benshi cyane. Alikuwa na marafiki wengi mno. Yobu aza gushikirwa n'igihe kibi. Ayubu akafikiwa na nyakati mbaya. Igihe kibi kiramukubita. Nyakati mbaya zikampiga. Abagenzi bose, marafiki wake wote bamuvaho, wakamtoroka, batangura kumutuka, wakaanza kumtusi. Baramubwira ati Yobu, wakamwambia Ayubu, wewe uri umunyabyaha, Ayubu wewe ni mwenye dhambi. Igihe kibi cyakugezeho, nyakati mbaya zikikufikia, abantu bagucira imanza, watu wanakuhukumu, arabakuvuga kuri umusambanyi, watu wanasema wewe ni mzinzi, arabakwagiriza ibyaha kandi utari umunyabyaha, wale wanakuwekea dhambi na wewe si mwenye dhambi. Igihe kibi cyakubise Yobu, nyakati mbaya zilimfikia Ayubu, batangura kumubona nk'umunyabyaha. Ayubu akaanza kumshuku kwamba ni mwenye dhambi. Ukisoma neno la Mungu uraza gusanga Yobu, ukamkuta Ayubu inshuti ziwe zose, marafiki wake wote zamuvuyeho, walimtoroka Ayubu. Haleluya. Haleluya. Amen. Yobu yagize ibyago. Ayubu alikumbana na shida. Nababwiye ngo mu gihe kibi, niliwaambia katika nyakati mbaya, na mama wawe yakubyaye, hata mama aliyekuzaa ashobora kukwihakana, anaweza kukukataa. Yobu yanswe n'abantu bose. Ayubu alichukiwa na watu wote. Agera ku rwego umugore bashakanye barabyarana, akafikia level bibi yake ambaye wamewana wakazaa pamoja, nawe amuvaho, naye akamtoroka. aramubwira ati Yobu, akamwambia Ayubu, wewe tukiyimana upfe, wewe mtusi Mungu wako upe, natumari isi, hakuna kile unachokisaidia wewe. Babyaranye mke ambaye wamezaa pamoja, nawe amuvaho, hata yeye akamtoroka, amugira inama atari nziza, akampa shauri ambayo si nzuri. Ariko ndakunda cyane Yobu, lakini nampenda sana Ayubu. Yobu yitegereza umugore we. Ayubu akamwangalia mke wake, aramubwira ati madame, nawe akamwambia madam, na wewe nari nizeye, wewe nilikuwa naamini. aramubwira ngo ubaye umudamu w'igipfapfa, akamwambia wewe ni mke mpumbavu. aramubwira ngo ntabwo ndi bukorera amakosa mu gihe kibi, akamwambia sitafanya makosa katika nakuye mu nda ya mama tacho nzanye, nilitoka tumboni mwa mama bila kitu, zosubira no mu nda y'isa tacho ntwara, tarudi katika tumbo ya dunia bila kitu. aramubwira ngo ntabwo ndi bukora amakosa, akamwambia sitafanya makosa. turi ku ijambo rivuga ngo nukorera amakosa mu gihe kibi, tuko katika neno lisema usifanye makosa katika nyakati mbaya. Igihe kibi kirababaza, nyakati mbaya zinaumiza, igihe kibi kirajyana, nyakati mbaya zinauma, ariko nubwo kibabaza, lakini ingalao inauma, wirinde ntugikoreremo amakosa, jirinde ukisifanye makosa. Haleluya. Amen. Abantu benshi bari gukora amakosa mu gihe kibi, watu wengi wanafanya makosa katika nyakati mbaya. Yobu baravuga ngo ntabwo ndi bukora amakosa. Ayubu akasema sitafanya makosa mama. Igihe kiragera ahindurirwa igihe, nyakati ikafika akabadilishiwa nyakati, kuko twumvise ko ibihe bigenda bikura, kwa sababu tumesikia kwamba majira inaenda ikikuja. Imana imugirira neza, Mungu akamtendea mema. ngo babandi bose wale wote bari baramuvuye, wale wote walikuwa wamemtoka, bongera kumugaruka, wakamrejelea. Semena amen. Amen. Semena amen. Amen. Haleluya. Haleluya. Igihe kibi, nyakati mbaya, uyu mugoroba jioni ya leo tugiye gusenga, tunataka kuomba ngo Imana ikikurinde, ili Mungu akulinde mu izina rya Yesu, katika jina la Yesu. Amen. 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 Haleluya. Amen. Igihe kibi, nyakati mbaya kigeze gishikira umugabo yitwa Abraham, siliwahi kumfikia mme aitwaye Abraham. reka mbabwire bene data, hata ndugu wapendwa, jambo shaka ko mujumva, nataka neno hili mlisikize, kandi mujumbe cyane, tena mlisikize iyo kwa wakorera makini. amakosa mu gihe kibi, ukifanya makosa katika nyakati mbaya, ya makosa wakorera mu gihe kibi, yale makosa ambayo umefanya katika nyakati mbaya, iyo hageze ko winjira mu gihe cyiza, ikifika nyakati uingie katika nyakati nzuri, ya makosa aza guhana cya gihe cyiza, makosa hayo yatakuadhibu katika nyakati nzuri. sinzi kwiri jambo jumvise, sijui kama nimesikika. iyo wakoreye amakosa mu gihe kibi, ukifanya makosa katika nyakati mbaya, wewe urayakora ukibaza ngo birarangiye, wewe unayafanya alafu unajiuliza yameisha. igihe amasezerano yawe azasohora, nyakati agano yako itafika, ingaruka za ya makosa, ingaruka za ya makosa, matokeo ya yale makosa, asante, uzozibona. utayaona.
umugabo yitwa Abrahamu, mume aitwaye Abraham, nawe yakubiswe n'igihe kibi, naye alipigwa na nyakati mbaya. Acha niwaambie, yakubiswe n'igihe kibi. Kama kuna mtu amepigwa na nyakati mbaya, Abrahamu yakubiswe n'igihe kibi. Abrahamu amefikiwa na nyakati mbaya. Kibi cyaramukubise, nyakati mbaya zimemfikia, cyongera kiramukubita, yakatapa kabisa. Ntabwo nza kuvuga ido nido, sitasema neno kwa neno, ariko igihe cyaramukubise, lakini nyakati mbaya zimemtapa. Abrahamu abona ko Imana ibesha. Abrahamu akajazani kama Mungu anadanganya. Hari igihe kibi kukubita, kuna nyakati zinakufikia mbaya, zinakutapa kabisa. Kwiyumvira ko Imana itabaho, unaanza kufikiria kwamba Mungu hayupo. Yumvira ubuhanuzi ujamanye, unafikiria manabii ambao unalala nayo, utangura kuvuga ngo Imana irabesha, unaanza kusema Mungu anadanganya. Abrahamu yakubiswe n'igihe kibi. Abrahamu amechapwa na nyakati mbaya. Yari yaramusezeraniye urubyaro, Mungu alikuwa amemwagiza atazaa Abrahamu, lakini Abraham agera igihe agenda yunamye, akafikia miaka ya kutemea. Isezerano Imana yamusezeraniye na agano Mungu alimwagiza litari ryasohora, na bado haijafika. Haleluya, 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 haleluya. Abrahamu yitegereza imyaka. Abrahamu akaangalia miaka, araba imyaka y'umugore we, akaangalia miaka ya mke wake. Yitegereje, alipoangalia vizuri, basanga Imana yarabeshe, akamkuta Mungu amedanganya. Ariko ndagera nkubwire ngo, lakini nataka kukuambia hivi, wasezeraniwe maagano ambayo Mungu amekuagiza, nubwo ryotinda, alao likae, Imana iri tayari kulisohoza. Mungu ako tayari kwa kuitimiza. Haleluya, haleluya, amen. Abrahamu abona ntibishoboka. Abrahamu akaona haitawezekana. Wa mbere yatanguye kubona ko bidashoboka na mugore we. Wa kwanza aliyeona kwamba haitawezekana ni mke wake. Yitegereza imyaka, akaangalia miaka, uko amategeko yarari cyangwa se uko byagaragara, kwa sababu vile ilikuwa inadhihirika. Imyaka Sara yarafise, miaka ambayo Sara alikuwa nayo, ntabwo yemererwa kubyara, haikuwa imekubalia. Aritegereza, Sara akaangalia, aravuga ati mugabo wanje, akasema mume wangu, mu byukuri nubwo twavuganye n'Imana, kiukweli hata tumeongea na Mungu, nubwo Imana yadusezeraniye, ngalau Mungu ametuagiza, ko isezerano ry'Imana naho ryacha, lakini agano la Mungu sijui litapata wapi. Myaka ntabwo inyemerera gutwara inda, miaka ninayo ayuniruhusu kuchukua mimba. Abrahamu abyitegereje asanga nibyo. Abrahamu alipochunguza vizuri akaona ni hivyo, ni vizuri. Namugenza ngo cyari igihe kibi. Ambia ndugu yako ilikuwa ni nyakati mbaya. Haleluya, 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 haleluya. Abrahamu asanga nibyo, Abrahamu asanga nibyo. Abrahamu akakuta ni hivyo. Arangije umugore wa mugira inama, alipomaliza mke wake akamshauri ngo nitupigwanaho, akamwambia tusipigania, dore turapfuye tudasize umwana, tunakufa bila kuacha mtoto. Iramugenza ngo ntukigwaneho, ambia ndugu yako usijipiganie, reka Imana ikugwanire, acha Mungu akupiganie. baravuga ngo reka twigwaneho, akamwambia acha tujipiganie. abantu benshi bari kwigwanaho, watu wengi wanajipigania, benshi bari kwigwanaho, watu wengi wanajipigania. imyaka ibaye myinshi, miaka imekuwa mingi, reka twigwaneho, acha tujipiganie. reka ndakubwire, acha nikuambie ndugu yangu, kirizaho wewe acha hapo, twigwanaho, acha kujipigania. Imana izikugwanirire, Mungu aje akupiganie. baravuga ngo reka twigwaneho, akamwambia acha tujipiganie. Sara abwira Abrahamu, Sara akamwambia Abraham, ngo genda ujamane n'icoreke, akamwambia nenda ukalale na mjakazi, kane n'ivy'Imana yavuze, achana na yale Mungu amenena, shakishirije umwana, nenda ukajitafutie mtoto. Abrahamu yumva ni, Abraham kasikia ni hivyo. haleluya, Amen, haleluya, amen, haleluya. amen. Abrahamu agenda jamana n'icoreke, Abraham akaenda akalala na kijakazi, akorera amakosa mu gihe akafanyia makosa katika igihe kibi cyaramubabaje, nyakati mbaya ilimuumiza, igihe kibi cyaramukubise, nyakati mbaya ilimtapa kabisa. Abrahamu agikorera amakosa, Abraham akafanya makosa, agenda jamana n'icoreke, akaenda akalala na kijakazi Hagar. amaze kujamana n'icoreke, Jiulize na wewe kulala na kijakazi, wamutera inda, akamtwika mimba, abyara umwana w'umuhungu, akamzaa mtoto kijana, amwita Ishimayeli, akamwita Ishmael. amen, amen, Amen. uyu mugoroba Jioni ya leo ndashaka mbwira umuntu ari hano, nataka kumwambia mtu aliye hapa, ubwire ngo irinde kubyara Ishimayeli, na nimwambie jilinde kumzaa Ishmael. tegereza Isaka wawe arahari, Tegemea Isaac wako yupo, nubwo igihe ari kirekire, ingalao nyakati ni refu, nubwo igihe ari kirekire, ingalao nyakati ni refu sana, ndakubwiye ngo tegereza Isaka wawe, lakini tegemea Isaac wako. amen, amen, Amen,
Haleluya. Abraham umwana w'umuhungu akamzaa mtoto kijana amwita Ishmaeli. akamuita Ishmaeli. Huyo Ishmaeli mwibuke neza, kumbuka vizuri, ntabwo ari isezerano ry'Imana, si agano la Mungu, si wa mwana Imana yari yaramwemereye, si yule mtoto ambaye Mungu alimkumbalia. Reka mbabwire, acha nikuambie, abantu benshi bari mu kubyara Ishmaeli. Watu wengi wanamzaa Ishmaeli. Ushobora guhura n'umuntu, naweza kustana na mtu, wamureba kunasa, kimwangalia vile anafanya, ukatangura kuvuga ngo runaka yarishuwe, nasema ndugu yangu amejibiwa, runaka bimeze neza, ndugu yangu ni vizuri kwake, waza kuraba, lakini ukija kuchunguza vizuri si Isaac. Wengi wamemzaa Ishmaeli, benshi bari gukora ubuzi bwa Ishmaeli, wengi wanafanya kazi za Ishmaeli, abandi bafise amafaranga ya Ishmaeli, wengi wana pesa za Ishmaeli. Ariko uyu mugoroba ndagomba Imana iguhe Isaka. Jioni la leo naomba Mungu akupe Isaac. Amen. Ababonye Isaka, wale waliomwona Isaac, ababonye Abraham, wale waliomwona Abraham alipomzaa, bose babona umenga yishuwe, walizani yeye amejibiwa. Baravuze ngo Abraham yishuwe, anasema Abraham amejibiwa, Abraham yarose umwana, Abraham amempata mtoto, ariko umwana Abraham yari yarose, lakini mtoto ambaye Abraham ntabwo ryari isezerano, haikuwa agano. Ushobora gutunga amafaranga, unaweza kuwa na pesa, amafaranga atari isezerano, na pesa hizo si pesa za agano. Ushobora kugura imodoka, unaweza kununua gari itavuye ku Mana na haitoki kwa Mungu. Uyu mugoroba, jioni ya leo, ndashaka utegereze Isaka wawe, nataka umgoje Isaac wako. Imana iguhe Isaka, Mungu akupe Isaac. Amen. Isezerano kwa agano. Semeni amen. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amena. Yes. Hari abakora ubuzi, kuna wale wanafanya kazi barinze kubugaramira na basambanye, wamezini, wamureba ukavuga runaka yarishuwe, ukimwangalia unadhani ndugu yangu amejibiwa, nubwo ari akazi, ingalao ni kazi, ariko ntabwo ari isezerano. Hii kazi si agano. Amafaranga woronka wese kurotse, pesa yoyote utakayopata kwa ukora, ayo ntabwo ari Isaka. Hiyo pesa ariko umugoroba Imana iguhe Isaka, lakini jioni leo Mungu akupe Isaac katika jina la Yesu. Abraham abyara umwana, Abraham akamzaa mwana, akafurahi, aravuga ngo ndarusa umwana, akasema nimempata mwana. Umunsi umwe, siku moja, yiyicariye, alipokaa, Imana iramanuka, Mungu akashuka, isanga Abraham, akamkuta Abraham, iramuga ati mwana wanje Abraham, akamwambia mtoto wangu Abraham, ndi Imana itabesha, mimi ni Mungu ambaye adanganyi. Nubwo wibajije ko mbesha, ingalao umefikiria mimi mbesha, mimi sidanganyi. Iramubwira ngo nkomeje isezerano, akamwambia mimi naimarisha agano langu, nzoguha umwana, nitakupa mtoto. Abraham akacheka. Sikia, Mungu ni wa ajabu. Abraham akacheka. Kwa kucheka, komera amashi umukozi w'Imana arahageze nubwo pigia Mungu makofi, ingala mtumishi wa Mungu amefika. Imana iguhe umugisha mukozi w'Imana. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu. Amen. Amen. Cyane tuve ngo amen. Amen. Abraham yumvise ijwi ry'Imana, aliposikia sauti ya Mungu, ngo acariseka, akacheka, aratwenga, akacheka, aravuga ati Mana, akasema Mungu, na uri igitangaza, na wewe ni wa ajabu. Njewe mimi imyaka afite, miaka ninayo, ni umudamu afite, na ya byashoboka ko mbona umwana, inawezekana mimi nipate mtoto. ahita abwira Imana, akamwambia Mungu, hari abantu bagomba kobrije Imana ibyikora, kuna wale wanamsukumia Mungu kufanya, ngo ahita yibwira ati ahubwo ikintu ngomba kunkorera, akafikiria Mungu, akamwambia Mungu kile nataka unifanyie, ibyo byisezerano tubireke, mambo ya agano tuachane nayo. akamubwira ngo mpuriza kakana kanje Ishmaeli nirondereye, akamwambia wewe tu mkuze mwanangu Ishmaeli, nimemtafuta. Imana iramubwira ngo, Mungu akamwambia hivi, Ishmaeli ntabwo muzi, simjui, sibona gusezerana, si yule nilikuagiza, uwo muzobyarana n'umugore wawe Sara, yule mtakayemzaa na bibi yako Sara, uwo niwe nabutse, huyo ndiyo nimesema. Sema haleluya, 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 amen. Mugabe itanga isezerano, afu ikatoa agano, itanga isezerano kuri Ishmaeli, Mungu akatoa agano kwa Ishmaeli, iramubwira ati nawe nyene, akamwambia na yeye kuko binsabye, kama vile umeniomba, ntabwo azopfa, hata kufa. Semeni amen. Amen.
ndagomba turebe ingaruka zo gukorera amakosa mu gihe kibi. Nataka tuone matokeo ya kufanya makosa katika nyakati mbaya. Turebe ingaruka zo gukorera amakosa mu gihe kibi. Tuangalie matokeo ya kufanya makosa katika nyakati mbaya. Mbabaze. Niwaulize, uriya mwana mtoto huyo Isaac nubwo atari bwavuke, ingalao alikuwa hajazaliwa, imigisha yose yo mu isi, baraka zote za ulimwengu Imana yari yamaze kuyimugabira. Mungu alikuwa amempa. Nukuri cyangwa sukuri? Ni ukweli ama si ukweli? Nukuvuga ngo Imana igihe yamuhisezerano, ni kusema Mungu vile alimpa agano, imusanze mu bigirwamana vya Setera, ilipomkuta katika miungu ya baba Estera, Imana yaramubwiye ngo nzoguha urubyaro. Mungu alimwambia nitakupa uzao, munda yawe katika tumbo lako hazovamo urubyaro, kutatoka uzao, kandi urwo rubyaro atapata baraka kupitia yeye. Nukuvuga Imana imugabira isi yose, ni kusema Mungu akampa ulimwengu mzima. Semeni amen. Amen. Haleluya. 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 Ariko Abraham, lakini Abraham kubwo kukubitwa n'igihe kibi, kwa kuchapwa na nyakati mbaya, agikoreyemo amakosa, afanya makosa, abyaye undi mwana atari usezerano, akamzaa mtoto mwingine si wa agano. Bahati mbaya ni Imana imubwiye ngo ntazopfa, hata Mungu akamwambia hata kufa. Sasa natapfa kama hakufi, kandi umugisha wose warahawe Isaka, na baraka zote zimepewa Isaka, bizogenda gute? Itaenda vipi? Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Kuko Imana itabesha, kwa sababu Mungu hadanganyi. Igihe cyarageze, nyakati zimefika, isohoza isezerano, akatimiza agano lake, imuha umwana w'umuhungu, mtoto kijana, amwita Isaka, akamwita Isaac. Abraham abavyaye abahungu bangahe? Abraham akawa na vijana wawili. Isezerano ni kitari isezerano, agano na kile ambacho si agano. Abantu benshi bari kubyara ibitari isezerano, watu wengi wanazaa vitu ambavyo si vya agano. Aba bana Abraham yabyaye, watoto hawa Abraham aliwazaa, nubwo yaravyaye, ingalao aliwazaa wawili, bose bagaragara nk'abana, wote walikuwa wanazirika, ariko bari batandukanye, lakini walikuwa ni tofauti. Kari itandukaniro rya Isaka, kuna utofauti wa Isaac na Ishmael. Isaka, Isaac ni umwana w'isezerano, mtoto wa agano. Haleluya. Biravuga ngo Isaka nubwo wozana bombe, kasema Isaac ingalao ulete bomu uyimutere na umtupie bomu, ashobora gupfa, hawezi kufa kubera ni uwisezerano, kwa sababu ni wa agano. Semeni amen. Amen. Bivuga ngo ubutunzi bwise buvuye ku Mana, inasema utajiri utokaye kwa Mungu, amafaranga woronka yavuye ku Mana, pesa zote utakazozipata kutoka kwa Mungu, naho hozi kigomba kuyanyeganyeza, ingalao kuje kile ambacho kitatingisa, kada nibishoboka, haiwezekani. ariko ibintu wakuye mu byaha, lakini vitu ambavyo umetoa kwa dhambi, ivyo birashira, vitu hivyo vinaisha, umenya niyo byaciye, hautajua vimepita wapi. Reka turebe rero ingaruka zo gukorera icyaha, hata tuone sasa matokeo ya kutenda dhambi mu gihe kibi, katika nyakati mbaya. aba bana bavutse ari babiri, watoto hao wamezaliwa wawili, ndagomba turebe amasezerano. nataka tuangalie agano. Ishmaeli nubwo atari sezerano, Ishmaeli ingalao hakukuwa wa agano, igihe cyarageze ahabwa isezerano, nyakati imefika akapewa agano. iyo usomye ijambo ry'Imana, kisoma neno la Mungu, igihe kimwe ngo Hagayi yarirukanwe, nyakati moja Hagai amekimbizwa. amaze kwirukanwa, alipokimbizwa, ngo ageze mu nzira, alipofika katika njia, ngo agera igihe amazi aramukamana, akafika wakati maji ikamwishia. amazi amaze kumukamana, maji ilipomwishia, abona umwana wiwe agiye gupfa, akaona mtoto wake anataka kufa, baragenda mujyamika ahantu mu gashamba, akaenda akamlalisha mahali, aravuga umwana wanje ataza gupfa ndeba, akasema mtoto wangu asife nikimuona. ndagomba turebe amasezerano, nataka tuone maagano Imana yahaye uriya mwana Ishmaeli, ambayo Mungu amempa Ishmael. Ishmael ngo yikanguye, alipo amka, ngo araturikisha ararira, akalia, induru irazamuka, kilio kikapanda, igera mu ijuru, ikafika mbinguni. Imana yumva kurira kuriya, Mungu akasikia kulia kwake. Semeni amen. Amen. Haleluya. Amen. Imana yumvise kurira, Mungu aliposikia kilio chake, yoherereje malaika, alimtuma malaika, iramubwira ngo genda, akamwambia nenda utanga amasezerano, nenda utoe agano. Amasezerano niyo nshaka turebe, agano ndizo nataka tuangalie. amasezerano yamuzaniye, agano alizomletea agera kurane,
ni manne, ariko amasezerano y'umubabaro, lakini ni agano ya huzuni. Ijambere La kwanza, yasanze Hagayi, alimkuta Hagari kuko nawe yari kwararira, kwa sababu naye alikuwa analia. Akamubwira ngo urarizwa niki Hagari? Akamuuliza, je, unalia nini Hagari? Aramubwira ngo humura, akamwambia farijika, umwana wawe mtoto wako ntabwo azapfa, hata kufa. Amen. Amen. Ikigira kabiri, La pili, umwana wawe mtoto wako mu nda ye katika tumbo lake harimo amahanga 12. kuna taifa 12. Isaka afisa amahanga ngahe? Isaac ana ngapi? 12. 12. Na Ishmaeli afisa amahanga 12. Pia Ishmaeli ana 12. Amahanga ya Ishmaeli na ya Isaka, taifa la Ishmaeli na taifa la Isaac birangana, ni the same. Semena amen. Amen. Semena amen. Amen. Kandi mwumve umugisha wose wari wamaze guhabwa nde? Isaka. Tena sikiza, baraka zote zilikuwa za Isaac. Ikigira gatatu, La tatu, mwumve cyo cyarankuyeho, hicho ndicho kimenishangaza. yaramubwiye ngo Mungu alimwambia uyu mwana mtoto huyu azomera nk'indogoba, atakuwa kama punda y'inyeshamba, farasi ya porini. murumva ko kana? Nasikia kitu hicho, Ndashaka mwumve, nataka msikie. ntabwo kubera umva yavuze ngo azomera nk'indogoba y'inyeshamba, Atakuwa kama farasi ya shambani. ikigira kane, La 4, Imana yaramubwiye ngo Mungu alimwambia azopfaho yishingiye amahema, atakufa mahali ameweka hema zake. na ahantu bwite hiwe yigeze agira gute ahabwa, Ni mahali pake aliyopewa, kuko hose hari hamaze kugira gute, kwa sababu kote kulikuwa kumepewa Isaac. ya mahanga 12 Taifa hili 12 azobahi, ataishi wapi? kandi yasezeraniwe isezerano Tena amepewa agano, bivuga ngo bazopfaho bagize gute bishingiye amahema. itasema atakufia mahali ameweka hema. Ikigira gatanu, La 5, yaramubwiye ngo alimwambia uyu mwana mtoto huyu, ihanga rye taifa lake lizogwanya mwene nyina, litapigana na ndugu yake, mwene nyina nawe agire gute amugwanye, na ndugu yake ampiganishe. wa munezero Imana yari yarahaye Isaka, Furaha hiyo alikuwa amempa Isaac Mungu. amakosa yose Aburahamu akoze Makosa yote Abraham aliyoyafanya aje kubabaza Isaka, akakuja kumuumiza Isaac, kubabaza isezerano. akakuja kuumiza agano. Yesu ashimwe, Amen. Yesu ashimwe. Amen. Uyu munsi wa none Siku ya leo Amerika yahaguruka, Marekani ikisimama, isi yose yahaguruka, ulimwengu wote usimame, baravuga ngo reka tugwanye Al-Shabaab. wakasema acha tupigane na Al-Shabaab. Isi yazarindivaho batayigwanije ngo bayishobore, Sorry, isi zarindivaho batayigwanije ngo bayishobore, ulimwengu itatoka na bado hajaweza Al-Shabaab, kuko ni isezerano bahawe. kwa sababu ni agano wamepewa. Isaka agerageza kubaka, Isaac anataka kujenga, akavuga ati nanjye ndi burundure hasi, nami nitabomoa. Ishmaeli naye anasema nami nitabomoa. Ndavuga ngo uruetaje kwa nivo 50 Al-Shabaab igize gute irarunduye. Utakuta amebomoa gorofa, Al-Shabaab anabomoa. Ibyo bakora babikorana umunezero, Yale wanayafanya na bavuga furaha. utishe ntuzoja mu ijuru, Wanafanya kama hauui, wanasema kama hauui hauingii mbinguni, kuko bo baba bumva ko bashikije cy'Imana yagize gute yababwiye, kwa sababu wao wanatimiza kile Mungu amewaambia. baba bumva ko ari isezerano Yes, yo bahawe, hao ni agano wamepewa, kuko n'abana bo kurimbuka. kwa sababu ni watoto wa kuangamia. Haleluya, Amen. haleluya. Amen. Nukuvuga ngo umunezero Imana yaremeye Isaka, Ni kusema furaha Mungu alizomwambia Isaac, amakosa Aburahamu yakoreye muri ico gihe makosa ambayo Abraham amefanya katika nyakati mbaya, yaje gusubiza inyuma umunezero wa Isaka. akaja kurudisha nyuma furaha za Isaac. Haleluya, Amen. haleluya, Amen. haleluya. Amen. Uyu munsi wa none Siku ya leo sasa, isi hari ibyago iri guhura nabyo ulimwengu inakumbana na shida leo kubera amakosa yakorewe mu gihe kwa sababu ya makosa iliyofanyika katika nyakati mbaya. ugakorera amakosa mu gihe Ambia ndugu yako usifanye makosa katika nyakati mbaya. igihe kibi kirababaza, Nyakati mbaya zinaumiza igihe Yesu. kibi kirajyana, Nyakati mbaya zinauma, ariko wirinde ntukore amakosa. lakini jilinda usifanye makosa katika nyakati mbaya. Semename, Haleluya. haleluya, Haleluya. igihe kibi Nyakati mbaya bizogukura kwa abantu bose, zitakuondolea watu wote, abantu bose bakuveho, watu wote wakutoroke, ariko komera,
lakini imarikeni. Ihanganira igihe kibi. Vumilia katika nyakati Nyuma mbaya. y'igihe kibi hari igihe cyiza. Nyuma ya nyakati mbaya kuna nyakati nzuri. Niko ijambo ry'Imana ryatu. Hivyo hivyo neno la Mungu limetuambia. Amen. Haleluya. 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 Nigeze mbabwira nabahaye ubuhamya. Niliwahi kuwapa Kozi Imana ameshakaranze. testimony yangu ama ushuhuda. Nabahaye ubuhamya. Niliwapa ushuhuda wangu. Ngira igihe kibi. Niliwahi kumbana na nyakati mbaya. Igihe kibi. Nyakati mbaya. Mwene data igihe kibi nikigutesha intumbero. Ndugu yangu, nyakati mbaya zikuondoe katika purpose yako. Nikikukure muri vision yako. Zisikutoe katika vision yako. Kuko abantu bari kuva mu mavision yako. Kwa sababu watu wengi wanatoka katika vision zao. Kuko kubabazwa n'igihe kibi. Kwa sababu ya kuumizwa na nyakati mbaya. Semeni amen. Amen. Igihe kibi kigeze kunkubita. Nyakati mbaya ziliwahi kunifikia. Icyo gihe nari mwarimu w'ishengero. Nyakati hiyo nilikuwa mwalimu wa kanisa. Ariko nuzuye amavuta y'Imana. Lakini nilikuwa na mafuta ya Mungu. Nari mvisa amavuta. Nilikuwa na mafuta. Ariko mu mufuko kabisa meze nabi. Lakini kwa mfuko ilikuwa mbaya kabisa. Nari nkenye cyane ndi umusore. Nilikuwa ni maskini tena kijana. Ndio maana niliwahi kuambia amavuta atagira amafaranga na yarameneka. Mafuta bila pesa na mafuta hiyo inamwagika. Amavuta atagira amafaranga arameneka. Mafuta bila pesa inamwagika. Yes. Nubona Imana yaguhaye amavuta. Ukiona Mungu amekupa mafuta, ibigete Imana warakoze kuma mavuta. Mwambie Mungu asante kwa kunipa mafuta. Sasa nipe pesa. Niduha amavuta na mafaranga. Mungu atupe mafuta na pesa. Niko bimeze. Ni hivyo ilivyo. Imana niduha amavuta na mafaranga. Mungu atupe mafuta na pesa. Amavuta atagira amafaranga arameneka. Mafuta bila pesa inamwagika Bwana. Ukuri kw'Imana. Hiyo ni ukweli wa Mungu. Ubundi kigeze mbabwira erega hari ni demoni zidakugwayo no gusenga. Hata kuna demoni ambayo hazitoki kwa maombi. Hari demoni bisaba ko dusenga. Kuna mapepo ambayo ni lazima tuombe. Hari ni demoni bidasaba ko dusenga. Na kuna mapepo ambayo si lazima tuombe. Meshaki prophet umuntu yaraye inzara. Mtu amelala njaa. Amaze kabiri atajya. Amemaliza siku 2 bila kula. Angaraje kwa revera. Amekuja kwa reverend. Akamwambia mimi nina siku 2 bila kula. None la sijui vile nitafanya reverend. Reverend anawekea mikono na kuombea katika jina la Yesu. Maombi haya yamemsibisha. Hata guza kwa mfuko mpe 200 aende. Demoni wa njaa aende. Vivyo hivyo ilivyo. Demoni y'inzara ikugwayo no kujya. Mapepo ya njaa inaondelea na kula. Niko bimeze. Hivyo ilivyo. Uramusengeye ngo genda. Unamuombea ati nenda. Uramubeshe. Umemdanganya hapo. Icho kuja genda je. Mpe chakula ale. Demoni bisaba ko dukoresha amafaranga. Dukoresha amafaranga. Mapepo ambayo inatubidi tutumie pesa, tutumie pesa. Dusenga. Yale inatubidi tuombe. Sikwari na demoni zikugwayo no kwambara. Hata pepo ambayo inaondolewa na kuvaa vizuri. Yes. Siko bimeze. Yes. Kwamba ikoti naambaye. Ukivaa suti kama hili nimevaa. Demoni ziba zapfuye. Mapepo zimekufa hapo. Semeni amen. Amen. Haleluya. Haleluya. Niko bimeze. Hivyo ilivyo. Icho giherero. Nyakati hizo sasa. Narifisa amavuta. Nilikuwa na mafuta. Amavuta kabisa yari yuzuye. Mafuta kabisa ilikuwa imejaa. Ariko mu mufuka. Lakini kwa mfuko. Nari imeze nabi. Nilikuwa nahagarara imbere ya. Nilikuwa nasimama mbele ya watu. Profeta arahazi. Profeta anajua. Teraniro ry'abantu 1000. Kanisa la watu 100. Nabwiriza 1000 nahubiria. Naongoza. Abantu bagafashwa. Watu wanasaidika. Ariko ngariyobora nambaye ikamba 2. Lakini naiongoza nikivaa kama 2. Naheza kuyobora niyumvira ico ndibuje. Nilikuwa namaliza kuongoza nafikiria nitakula. Ibibazo birangu bita. Shida ikanichapa. Ibibazo birangu bitabesha. Shida ikanichapa ndugu zangu. Ariko cyari gihe. Lakini ilikuwa ni nyakati. Ndakubitwa. Nikachapwa. Kandi iyo bigeze mu gihe kibire. Na ikifika kwa nyakati mbaya sasa. Abantu umenga ntibakureba. Hata watu hawakuangalii. Umenga ntibakubona. Unadhani hawakuoni. Teraniro n'abanyoboye ry'abaririmo abantu benshi kandi babakire. Ndani kulikuwa watu wengi na watu wengi ni matajiri. Nicyabuza ko ndabahivye umwuka jewe nkagenda kurara inzara. Mimi nawapa ya kiroho lakini naenda kulala njaa. Ndakubitika.
umechapwa kabisa. Rero hagere igihe cyo kurambagiza. Hacha ifike sasa nyakati za kuoa. Nikikumbuka nyakati hizo, reka mbabwire, acha niwaambie, sema si ya rurema. Ulimwengu huyu niba ari umuntu yasebeye mu kurambagiza, ikiwa kuna mtu ambaye ameaibika nyakati za kuoa, nibaza ko hari umuntu azaseba nkani. Sinajua hakuna yule atakayeaibika kama mimi. Narasebye, nimeaibika, nareba mafuta mfise, nilikuwa naangalia mafuta ninayo, nahagarara imbere y'abantu bakaguruka, kisimama mbele ya watu na watu wanaruka. Kurambagiza rero, ipofika nyakati za kuoa sasa, ni ku mafuta mfise, nikajiswali kwa mafuta ninayo, bankunda mpagaze imbere yabo, na vile watu wananipenda nikisimama mbele yao, nta mukobwa yonya, hakuna msichana atanichukia. Kumbe abakobwa ba kino gihe nabo, kumbe na wasichana wa nyakati hizi sasa, babwira ibya mafuta, usiwaambie vitu ya mafuta udafite ku cash, bila cash. Wapi? Reka mbabwire, acha niwaambie, nkareba umukobwa mwiza, namuona msichana mrembo, akunze kabisa, nilimpenda kabisa, navuga turiya niwe ndi buramba, nasema huyo ndio nitam date, nagenda kumurambagiza, naenda kumuongelesha. Umukobwa wa mbere narambagije, msichana wa kwanza niliyemuongelesha, naramurambagije, nilimuongelesha, nimubwira ko namukunze, nilipomwambia nimempenda, yaciye akemera, aravuga ati kwa jina, alikemea katika jina, arambwira ati mwarimu, akasema mwalimu, reka kwiri kuravuga byinshi, acha kunena mengi, niba wankunze, ikiwa umenipenda, ukundana urukundo rwo muri Yesu, pendane upendo wa Yesu, kubana, lakini vitu ya kuishi pamoja bigerekeza. Achia hapo ndugu. Sasa tuzabana ayo mafuta tuzoyaje, sasa tutaishi pamoja, mafuta hayo tuyakule. Abakobwa muri hano, wasichana ambao mko hapa, uramenya mutaza kurebera mu mibiri, wewe usiangalie kimwili. ati nuwonye ndavuga ati Perinda, kamwambia Perinda, niba ari Imana mumpa, ikiwa ni Mungu amenipa yeye, nzatwara sitambeba, kandi ni Imana
tena na Mungu huyu ntabwo nzahikorera, sitamtumikia. Perina sindamukunda, Perina simpendi, siwezi muoa. Mushumba arambwira ati wiruka wagira gute, nuyo nyene. Kiongozi akaniambia ukikimbia, ukikubali ama usikubali ni huyo. Ndiheba. Nikakata tamaa. Ndavuga ati Mana, kubera ikumemvye Perina. Kwa nini umenipa Perina? Ariko sinamukunda. Lakini sikukuwa nampenda. Noneho mbibwira abakozi b'Imana twakorana. Nikawaambia watumishi wa Mungu tulikuwa tunaomba nao. Ati none gashaka ko ari Imana yabivutse. Kiwa ni Mungu amesema. Nuvyemere nta kundi. Bace bambwira ati genda mu masengesho usenge Imana iguha urukundo. Kubali, enda kwa maombi Mungu akupe upendo. Reka ntabwo nagiye gusenga ngo Imana impe urukundo. Sijaenda kuomba ili Mungu anipe. Nafashe imisi 3. Nilichukua siku 3. Sambuza Perina. Sorry. Nsambuza Perina. Nikimbomoa Perina. Imana Perina ndamwanga. Simushaka n'umumbe. Imana ihabwe icyubahiro. Mungu apewe sifa. Amasengesho nasenze. Maombi. Imana yarayumvitse. Mukuyumva Perina bamukubise indigira 3. Yomoka muri iyo kariti. Alihama kwa mtaa huo. Narasimbutse navuze ati Mana jewe sinaravye ibyago yagize, sinaravye ngo yakoze icyaha, navuze ati Mana wishyuye amasengesho yanje, hapi kubahira. Mungu umejibu maombi yangu, pewa sifa. Haleluya. Amen. Semeni amen. Amen. Haleluya. Amen. Perina aragenda. Perina akaenda. Mbanda mukizuko. Nikampona hivyo. Yesu ashimwe. Yesu ashimwe. Amen. Komeza kuba ibibazo. Kaendelea kuwa shida. Ariko nkomeza kwireba mvuga ati njewe ndi pastor, ndi mwarimu wo kuzogenda amahanga. Lakini nikajiangalia kwamba mimi ni mwalimu, nitatembea mataifa. Kiragera rero mpura nuriya mugore wanje muzi. Nikaenda nikakutana na bibi yangu yule mnayemjua. Ni mumuzi? Si mnamjua? Si mnamjua? Mumura gute? Nani mrembo we? Hey. Wanamuzi. Wanamjua? Noneho abakobwa rero andiko mbwira abakobwa n'abasore. Hapa nawaambia vijana, wasichana kwa wavulana. Abakobwa murebera mu mibiri. Wasichana mnayoangalia kimwili mna shida. Muzora ashobora kuba umusa atacafise. Anaweza kuwa leo hana kitu, ariko yibitse amavuta. Lakini ajiwekelea mafuta. Amavuta gera kure. Mafuta inafika mbali. Amavuta zanukire. Mafuta inaleta utajiri. Amavuta zanitubahiro. Mafuta inaleta heshima. Mba namubonye ngenda kumurambagiriza. Nikamuona nikaenda kumtongoza. Kumurambagiza namwe sanga ahubwo yaramaze misi mu 3. Nilikuta naye amemaliza siku 3 akiomba. Umunyamuka nawe nasanze ariko asenga avuga ati kiriya gitipe nubwo gikenge. Akaomba akasema ingalao yule ni maskini, gifita mafuta menshi, kina mafuta, kizagera kure, kitafika mbali. Navuze jambo rimwe gusa. Nilisema neno moja tu. Nitamwira ati ndi tayari. Akaniambia niko tayari. Kubera kuko yarebera mu mwuka. Kwa sababu alikuwa anaangalia kiroho. Semeni amen. Amen. Turabana. Tukaishi naye. Igenda neza. Ikaenda vizuri. Uyu munsi wa none. Siku ya leo. Imana yahinduye amateka. Mungu amebadilisha nyakati. Yes. Amen. Amen. Abakobwa bose bansuzugura. Wasichana hao wote walinidharau. Uyu munsi nta numwe kuvugana nabo, twovugana nkuko ndi umukozi w'Imana, ndi pastor ariko. Tunaweza ongea kwa sababu mimi ni pastor, lakini narabasize. Niliwaacha. Semeni amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ntukakengera umuntu. Wewe usiangalie mtu. Umwitegerereje mu gihe. Ukimwangalilia kwa nyakati. Ibihe birahinduka. Nyakati zinabadilika. Ibihe birakuranwa. Nyakati zinaenda zikienda. Umusiguzi yatubwiye. Hivyo hivyo mhubiri ametuambia. Yesu ashimwe. Amen. Yesu ashimwe. Amen. Tugiye gusenga. Tunataka kuomba. Ndashaka tusenge. Nataka tuombe. Wirinde ntugakorera makosa mu gihe. Ujilinde usifanye makosa katika nyakati mbaya. Yesu ashimwe. Amen. Mavuta. Iyo nza gutwara Perina. Ningemchukua Perina ni muoe. Gwego geze uyu munsi. Kwa level niko nayo leo. Perina mba naramutaye. Ningemwacha Perina. Sinari kuza Nairobi nkareba abakobwa b'ibisongerezi bafise amataye. Si ningekuja Nairobi niwaone ambao wako na shape. Nari kuvuga ni Perina koko murabona tubera. Ningesema Perina kweli anastahili. Birika abantu benshi bakorera makosa mu gihe kibi. Watu wengi wanafanya makosa kwa nyakati mbaya. Iyo bamaze kugera mu gihe cyiza. Wakifika kwa nyakati nzuri sasa. Bakacha bicuza. Wanajuta. Asante. Bamwe bakahukana. Wanajuta, wamoja wanaachana na manyumba zao. Uri nugutwarumba icyo ndiko ndavuga. Cyane cyane abasore n'abakobwa. Sana sana vijana, wasichana kwa wavulana. Semeni amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah.
Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ndaza abantu benshi. Najua watu wengi. Ndaza abasore benshi. Najua vijana wengi. Ndabazi. Nawajua. Ndabazi. Nawajua. Bakubitwe n'igihe kibi. Wamepigwa na nyakati mbaya. Nairobi ndabazi. Hapa Nairobi nawajua. Kubajya Nairobi byarabakubise. Jua Nairobi imewachapa. Ivyadotse byarase. Ilikuwa imekataa kabisa. Kuri WhatsApp, Facebook. Akaenda akasema acha niende kwa Facebook, WhatsApp. Ndondero wamaze kugera hari. Ni mtafute yule ambaye amefika huko. Iyo bigezaho ntabwa ntareba wakunda. Haangalie yule aliyempenda. Apfa kurondera umwemera gusa. Anatafuta yule atakaye kumkubali. Kugira ave kuri ubu butaka. Ili tu atoke kwa udongo huu. Ashaka bari umukecuru. Hata awe shosho. Amurambagiza. Atamtongoza. Hari abasore barambagije abashushu. Kuna vijana wengi wametongoza mashosho. Kugira ngo bikunde hanze. Ili ikubali waende Marekani. Uragenda ukagerayo. Utaenda ufike. Ariko bujya mubana ukwezi kumwe. Lakini mchi naye mwezi moja. Kuvuga tariko nk'uyu. Naangalia unasema huyu nimemkubali kutoka kwa nini? Kandi tena umutego witayemo. Ni mtego tu umeangukia ndani mwenyewe. Hautatoka. Waramwemeye. Umemkubali. Mubane. Kaishi. Numulenga. Ukimlenga. Ukamuca inyuma. Na unaenda nyuma yake wewe utaangamia. Utaangamia. Amen. Amen. Nataka tuombe. Nataka tuombe. Nilinde ntimugakorera amakosa mu bihe bibi. Ujilinde usifanye makosa katika nyakati bibi. Nyakati mbaya biriho yako kandi birababaza. Tena inauma. Ariko lakini umubwiriza yavuze gute? Mhubiri amesema nini? Imana Mungu yashingiye amependezwa ikintu cyose, kila kitu igihe cyacho kwa nyakati yake. Birashoboka kuri mu gihe kibi. Inawezekana uko kwa nyakati mbaya. Nyango nyuma y'igihe kibi. Lakini nyuma ya nyakati mbaya hari kindi gihe cyiza. Kuna nyakati zingine nzuri. Birashoboka kuri kurarira. Inawezekana unalia. Birashoboka kuri mu byago runaka. Inawezekana uko kwa shida fulani. Ariko nyuma y'ibyo. Lakini nyuma ya nyakati hizi kuna nyakati zingine biri mbere yawe. Ziko mbele zako. Tugiye gusenga. Tunataka kuomba. Muhaguruke dusenge. Simameni tuombe. Ndashaka nakira umukozi w'Imana mavuta. Taka kumpokea mtumishi wa Mungu. Azasenge. Aje aombe. Asengera abantu. Aombee watu. Ibihe. Nyakati. Ibihe. Nyakati. Igihe kibi kirababaza. Nyakati mbaya inauma. Igihe kibi kirajyana. Nyakati mbaya zinauma sana. Ariko. Lakini nyuma y'igihe kibi. Nyuma ya nyakati mbaya. Hari igihe cyiza. Kuna nyakati nzuri. Tumakanya. Hata tumpe nafasi. Kugira ngo asenge. Ili aombe. Tugiye dusenga Imana. Tunataka kumuomba Mungu. Abantu bashoboye kwihangana. Watu ambao wanaweza kuvumilia. Hari kile Imana igiye ikore muri kino kibanza. Kuna kitu ambacho Mungu anataka kufanya katika kiwanja hichi. Uyu mugoroba. Jioni ya leo. Imana igayugure dossier yao. Mungu inataka kufungua kesi yao. Uyu mugoroba. Jioni ya leo. Imana igisubiza amasezerano yao. Mungu anataka kujibu agano zao. Uyu mugoroba. Jioni ya leo. Imana igira yemeze. Mungu anataka kubalisha. Kemeraga.